BSF ni ingui kaisa kobrong roman script bo demand klanyen bagi ke antum teman kaisa rally teman ni semung ni dosta ni simi ceng laka ang mahasal ni borok kaya garan borok kaya তাই সার্কিট হাউস বুঝকাঙ্গ ইনি নামও আসবে কিন্তু এর মধ্যে হঠাৎ করে চারটানি করে হঠাৎ করে টিয়ার গ্যাস রেখা বড় ফায়ার সার্ভিস তুই সারকা তাই বুড়িরঙের উপর পুলিশ চলার লাঠাচার সারকা তাবো তোমা বুড়িরঙ চিনার আহত যাক জিবি হসপিটাল পাইয়া বাক্সা লেংজা বিশারাম মধ্যে বুড়ি খরচ লেঙ্গই তুই তুই ফেনা পাইয়ে তাবো দুশো পায়াতে ইনকে চিনি আমার তিনি পিসফুল রেডিও tangi जों हाकि खालायनो ना जों सामनेव अनन्तै बर्ड थांनाय केस नाय कयजना माय प्राय 6-7 जना आंखा किन्तु ता बुसु दरतै आनि जे साइमा मतै फरकाम बुसबाय तामनि कारणे नंनो लाठी चार्ज ना लाय खाना अमन रक्ति जो साय लाठी चार्ज माने कोनो वार्निं रजा गया कोनो रजा गया सारदानि पर हठाৎ खायै पुला दै सारपा एरपरे टियार ग्यास रखा তাই কুমা স্কুল পড়নে চারাই রংনো লাঠি চার্জ खामनांगौ फायमानि गोबां खाबु खरक बोथोर कामाव তিনি বেলাইন খা খামানি हायागाबा बथा बेलाइन खस्थ अंखा তিনি BSF नि बिदुलुमाय তিনি सिनि कक बरक हायगा रोमान स्क्रिनति তিনি कायसा कतर कायसा खालायमानि प्रोग्राम प्रोग्राम बो ini sini man thanya ti salaimani jaga wa sini student rangno belaino sak hanya hayakaba nangya musuk srinya buti khe boi ini sini khaganang ti prasa hayakaba kha belaino khambo ini omo hanya nugui sini student rangno tini omo hayken nugui belaino ani kha khamka tini naidi sini borokno sri wak tok buti khe boi tini jibo klaijak city skin khaijak bukti fenaf khaijak nugui belaino kha khambo tamong gangke sini right tong sungje sini kokno sanani bagai o san mungno sanna thangtani se tini omsike khayongangke sung tini tiprasar bo jagao tongkha bo jagao sokha sung borok lai tongkha omo sung sinani dorkar ang jara sini tiprasa minister tongna ha ko habang kusigo tona ang koinani musung norok nugui tongo tini sini student dogno tini omo ha ke bumani dei sung tini sini man thanya hayakaba sini tomong sini tong thanya sing sanmasa sing namai khaijago hingangke singtei boro sogoi sinai singbus kango boro sognai omo sing sinani dorkar hingai sing tiprasarok noroktei tamonole nai tongkhuba sini borokno omo sikai sini student rok ri sumja college school dress bai sini sing buja hingangke sing tiprasar boro sogoika ini norong di social media tiba kubang mas nukha nugui pai no tini o jaga kha khamoi tini khaisigi phai tini singsin student no omo haikin nugui sini kha belai no khamja खर बोथोर ol dukumo injutto sing kubang mano tongo haifano o jaga bo sini baksaba nyakung baijak baksaba bokor khatijak bisma baijak kubang ma 30 jona student no omo haike bujak tei kubang ma kisai misa bujak tongo borok ngangke baksa nanglia hini sao obon bagi borno ronija belaino omo kha khamani no Rono tama ka sarmo so untai state government na tama ko nyamu ni terapte ko ba haike puja ko ke ba state government ang obono kisanane musungo naidi sengke bono hamya sitra lama khlaya siniman hanya singsano siniman hanya narong mari nai sini nogo sengtam bai sana saya omo sini odikar tongo sini kokno sengtam bai sini sia omo sini odikar tongo jodi norok sini man thanya ria hingangke khaya hingangke o choba chikon sasugo norok tini 30 jana bu inji klai mano khona omo hai lag lag borok ti khlai sing program orok khainai tebo choba kotor khlainai norok roman script jodi no sini kok bai sirna ria hingangke norok ni barricade karile nong ni jotto si bai uri thangmanya haise tiprasa lukurona ang koinai khanjang siri norok nukha bujakha tokjakha tini ang o borno sanan musungo tini sini dofawo tongoi tongnai ronang sanani musungo norok no tini sing o bangla kokno o bangla script no o borok script bai si phunuk di norok tini mare mano sing naine haise norok singna jodi sini kokno norok roman script bai si mekhe norok bo bangla bai tasi di haise